Hai guys, sekarang aku punya mainan baru. Hai guys, jangan lupa di like dan di subscribe. Kalau kamu mau di subscribe, jangan lupa mencet subscribe atau langganan. Terus kamu pencet subscribe-nya. Terus kamu pencet lonceng yang di sebelah subscribe, dan terus nanti kamu tahu aku punya video baru, tinggal kamu ngeliat aja. Nah, permainan baru aku ini namanya X-Surprise Hello Kitty. Ini aku belinya yang sebox ya. Nih, dari ayah aku karena aku sudah dipotong rambut. Dan pakai dibeliin dulu juga. Ini kita buka. Bismillahirrohmanirrohim. Lihat, ini isinya apa? Benar, Hello Kitty. Pertama-tama aku dapat kasurnya. Dan telur, berapa telur? Ada warna biru, pink, dan berapa Hello Kitty. Dan ada snack-snacknya juga loh. Hello Kitty-nya tuh aku dikasih 5. Nih, aku liatin ya. Ada yang pakai kacamata ini, dan pitanya warna pink, bajunya biru, tapi ini juga pink ya. Matanya ngedip, kulitnya warna kuning. Kedua ada yang ini, laki-laki, dan dia pakai rambut, bajunya warna biru, dan dasinya warna merah, putih, dan ini hitam. Ini juga sama, merah, putih, hitam. Ini kuning, biru, putih, kuning. Kalau ini ungu, ini pink, dan kuning, ya kuningnya, biru dan kuning juga, pink, kuning. Nah, ayo kita buka telur egg-nya dulu. Aku satu persatu ya. Ini pertama ada yang warna pinky. Nih. Wow, ini yang apa ya? Kamu tahu? Tereng. Ini kita dapat yang warna pink. Hai katanya. Kedua yang ini. Wow, ini kakinya laki-laki. Terus kita buka egg lagi ya. Aduh. Ternyata sama. Udah tadi. Terus yang satu lagi. Ini ada ininya, apa ya dia? Oh, ternyata ini dan ada yang kecilnya.